Chrëschtdag gëtt schäiss dest Joer. Nees Corona dann oder wéi? Mhm. Ja mä Mir mir wéinstens äis hei moin. Jo mee du hues jo Famill an esou Saachen. Ja stëmmt mee mir kënnen näischt ännere bro. Am plus schäiss un de Gesiicht ze gesinn. Wat soll mer da maachen bro? Oh ech hunn eng Idee boys, ech hunn eng Idee. Mir liesen eis einfach Chrëschtdagsgeschichte vir. Ok, gell, fänk du mol un. Ja Mann. Déi éischt Geschicht déi heescht Santa am Real Life, Mann, passt mol op. Also Kanner, sëtzt iech mol heihinner, ech erzielen iech lo eng kleng Story. Eng Story déi kennt all Mënsch, The Santa Story. Jiddweree kennt se. Hie wunnt am Nordpol mat senger Fra. Hie schafft mat sengen Elfen an senger Werkstatt. An de 24. Kënnt se. Hie kënnt Kaddoe liwweren. Ja moien, mengs de? Dreem weider! Sto op, sto op, sto op, sto op, du bass wakereg ginn, du bass wakereg ginn, sto op oder ech hief dech. Sto op! Oh GS, mein Gott, ass et scho rëm, ass et scho rëm de 24. Mar Foles? Mein Gott, Jongen, oh et gëtt jo ëmmer méi schlëmm hei. Ass scho rëm Chrëschtdag, sou fréi opstoen, Mann, oh Jonge, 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 Jongen. Ech wëll keen Chrëschtmann méi sinn. Da geet erëm an den Aarbecht hei, he? Oh ja, wat gëtt besser als moies e gudde Béier? Lecker, Mann. Jo, jo, wat denkt der esou? Gesäit sou de richtege Kleeschen aus? Jo, am Moment schonn, well, naja, ech hu viru puer Joer de richtege Kleeschen ëmbruecht a säitdeem. Säitdeem ass en Fluch op mir, dat ech, ech sinn halt e richtege Kleeschen elo. Dat ass, ech haassen et, ech haasse mäin Job, ech muss Saache fir d'kleng Kanner man, ech muss Saache bei déi kleng Kanner bréngen. Ja, gutt Béier, klar, d'Toilette gëtt näischt Besseres, dat ass sou, dat ass fir ze katzen. Bleh, bleh, dat ass wierklech, ech kann et net méi ukucken. Dat ass eigentlech de beschten Job, deen s de eigentlech kann hunn, du muss de ganzen Joer näischt man, mee dann de 25, mäi Léif. De 24 schonn, dat ass nach een Dag méi fréi wéi Chrëschtdag, muss de wierklech déi ganz Nuecht, boah, déi ganz Nuecht op dengem domme Schlitte ronderëm lafen, Mann, dat ass wierklech ze vill dat do, Mann. Ah, boah, lecker Dikrech hei, mm. Jo, also wat ech elo wäert maachen, léif Leit, wat der elo gesitt ass, wéi mäin Dag eraus ausgesäit. Ech weis iech mol wéi et hei sou leeft a mengem, a mengem, a mengem Doheem, he, also merci fir nozekucken. Oh, gudden Dikrech. Hey Pierre! Also, ech weis iech mol mäin Doheem, wéi et hei sou leeft, wat mer hei esou man. Mir ginn an de Keller a schaffen, jo, a schaffen meng, meng Mataarbechter, wéi se, also richteg Firma sot Elfen, bei mir sinn se awer keng Elfen. Kommt mol mat, kommt mol mat, wou geet de Router hin? Jesus, Jesus, Jesus. Jo, wéi der hei gesitt, hei ass eis Werkstatt. Ah, jo, hei. Déi kann de Pierre duerno drénken. Wa, wou ass de Pierre? Wa, wou ass den Telefon? Mann! Wou ass mäi Telefon? Wou ass mäin Telefon? Okay. Pierre, komm op, Jong! Oh, Pierre, wou kënns du erëm hier? Roueg, roueg. Wat? Dat ass de 24, du muss schaffen. Kader! Jo. Oh, da kee Problem, mach ech e Béier fir dech. Dat bleift muntert dech op, da kanns du, da kanns du schaffen. Merci, Gilles. Ja, ass näischt hei. Ja, Jängi. Ja, das, ey, das mäin, das mäin. Jong, mir musse fäerdeg gi bis den Owend, also maach dech un d'Schaff, Jongi. Du hues nëmmen ee, du hues nëmmen eppes am Joer ze maachen, also bréng dech, bréng dech an den, hei hues de fir, fir ënnerwee, also fir am Dag, wann s de wëlls, ruff mech un, ech hunn der nach 10, ech hunn der nach 10. Also, mat gutt, hein. Also, weis dass du kanns. Ja. Bis morgen muss alles fertig sinn, he? Allez, ja. Salut, Pierre! Salut! Oh ja. Ech sinn richtig stolz op mäi Pierre, mäi Pierre. Net zwar no mäi Béier, ech muss nach siche goen, mee ech weis iech lo, ech weis iech lo, wat ech nach hei ze dinn hunn. Komm mol mat. Hei duerch. Oh ja. An da komme mer mengem geléiften Office, meng léif Leit. Meng geléiften Office. Hei, hei ass den, äh, den ordentlechen Deel vu menger Aarbecht. Hei sinn ech déi meescht Zäit. Hei kucken ech, wat meng Leit sou maachen. Also Leit, kommt mol mat. A mengem Office man ass. Hei kann ech kontrolléieren, wat meng Aarbechter man. Also kommt mol eran, kommt mol eran. Oh, oh nee, nee, dat darf, dat darf kee gesinn! Mach dat aus! Jo, hei, elo gesitt der, wéi meng zwee bescht Leit schaffen. Also, ënner bescht verstinn ech déi dëmmst. Kuck mol, wéi, wéi, wat si sou man an hirem Beruff fir mech. Ah Guy, et mécht erëm sou Bock erëm beinzen ze goen. Ja. Wéi domm ass deen Néckel do? Hie bezuelt eis fir Saache beinzen ze goen. Ja, also geet. Wéi eng Haus ass next? Next kënnt, so elo net, Haus Nummer 14. Dat, dat loosse mer net gefalen. Ech ruffe mol den Néckel un, vläicht kann en eppes do man. Net fir drëtt, net fir drëtt. Nimools. Ja, Nico. Du soos mir mussen Haus 14 beinze goen, mä mir kennen eis do aus. Dat ass einfach manner Kappwéi wa mer do einfach. Dat ass onméiglech, dat ass onméiglech. Dat ass onméiglech. Wa mer deen Haus vermeiden, ass einfach dausendmol besser. Ja, ja. OG, ech schwieren der. Gëff mer den Handy. Dommer Pick. Ja. Ja, lauschteren, den ass domm. Ok. Nee. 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 En ass awer opgehaen, den Nico. Hie sot, mir mussen. Ok. Mir maachen et elo. Géi du. Nee, du. Ech? Wéi mengs de, wéi s du bass? Géi elo doran. Nee, Mann. Géi elo dran. Guy, Guy, Guy. Net mat eis. Bro, bro. Nico? Ja, den Haus war eidel, Mann, ech schwieren der. Do war guer näischt. Do war, do si, ech mengen, si sinn ausgeklappt, si sinn Ja, ja. ausgeklappt a si geplënnert. Ech schwieren der. Ja, ja, den nächsten, dat ass och e gudden, dat ass och e gudden, dat ass den eise Pizzabote, ja, Pizzabote. En huet mech eng Saach gutt, also kuck mol, kuck mol. Ech Wou si mer hei? Eent, 4, ja, ja. Dat war. Ech mengen déi heiten an déi doten. Ja, keng Ahnung, déi do war einfach sou, hu sou bei mer komm, hie sot, oh wëlls de Pizza ausdeelen, déi sinn um a Knascht, do ass bal guer näischt dran, ass nëmme sou Kéis. Sou, ja easy, gell. Kréin ech Money? Hie sou, ja, mee muss mer e bëssi ginn. Ech sou, wow, gesäis e bëssi aus wéi Kleeschen. Hie sou, ja, sinn ech. Ech sou, boah, krass, easy, gell. Skä! Hie wëllt virun der Dier geliwwert kréien. Wat ass dat fir eng Tussi? Lo brauch Pizza. Pizza. Oh, merci. Keen Problem. Wéi vill dauert dat? 50. Suen. Wat soll dat elo? Wou bleiwen meng Suen? Ja, keng Ahnung. Wou bleift mein Geld? Hoi, Monsieur. Villmools Merci, G. De Nickel wäert sou scho stolz sinn, oh mein Gott. Dat ass nach e schlëmmen Deel vu mengem Job. Ech muss ëmmer kucken, wien brav a wien net brav war. Oh Mann. Ah, dat ass mäin Noper. Dat ass den Jimmy. Ja, ja, ja. Hie mat sengen Taris do, hä? Ja, ja, dee mat senge Snapchat-Dénger do. Eilala, deen dreift et gutt. Oh ma komm eis, dat muss ech dat muss ech genéissen. Oh jo, war gutt ale Renndéier, he? Gutt gemaach, Pier, hei ass mäi Sak. Lo ginn d'Kanner gutt verwinnt a mat engem gudde Béier geet dat ëmmer gutt lass. A lo ginn d'Kanner verwinnt. Let's go Jungies! Ja! Weihnachtsmann, sag mir, wieso bist du so schlau? Woher kennst du ganz genau den Weihnachtswunsch von jedem Kind? Dass ich so gern ein Fahrrad möcht, gelbe Streifen wär mir recht und Speichen, die wie Silber sind. Kein Weg ist dir im Schlitten je zu weit. Oh, du scheiß Bildchen do! Huet erëm op mech geschoss! Ob nah, Verdammte ob Scheiss! fern, beschenkst. Oh jo. Oh meng Panz! An den nächste Sak! Jo. Nee, mäi Schlitten! Mäi Sak! Komm da ni méi erof! Wat ass. Wien huet dat Haus hei gebaut? Domm schäiss Portugiesen! Sou, da gi mer zum leschten Haus fir haut. Let's go! Oh freck! Wat huet dee da fir e Schwéngstall hei? Verdammte Schäiss! Oh! Du! Du scheiss Wichser! Dëses Mol häss de jo net V-Bucks geschenkt! Jo, deet mer leed, ech hat kee méi, ech hunn se selwer benotzt. Ech wollt och deen seltene Skin do hunn, wéi heescht den, den, deen, dee Kleeschen do. Ok, wat hues de mer dann dës Joer gebruecht, du Fettsak? Jo, ech hat näischt méi an meinem Sak, mee ech hunn nach eng Red Bull. Ass dat e Witz? Dee ass schon eidel! Als ob se sou, Ech war des Joer déck brav, ech hu guer keng V-Bucks braucht, ech hu guer net mat Ben Yedder gespillt an FIFA, oh mein Gott. Du bass sou vun dumm! Oh, Jong, bass du gäreg? What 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 Ech si fett! No! A wat huet der vu menger Geschicht fonnt? Ass de Kleeschen gestuerwen? Jo, lauschters de net no oder? Allez, maach deng mol Geschicht mol, ech wëll deng gesinn. Jo, jo, gëff mer, gëff mer, gëff mer e Buch. Wait elo, ech ginn der de Buch. Nächst Geschicht. Wéi heescht dann déi nächst Story, Bro? Déi nächst Story heescht Wéi de Grinch Chrëschtdag gebeinzt huet. Trim up the tree with Christmas stuff like bingo balls and hoo foo fluff. Trim up the tree with goo guns and bizzle picks and ones. Trim every blessed window and trim every blessed door. Hang up hoo boo hoo bricks. Then run out and get some more. Hang pantukas on the ceiling, pile pampunas on the floor. Trim every blessed needle on the blessed Christmas tree. Christmas comes tomorrow, trim you, trim me. All Mënsch zu Walfer hat Chrëschtdag gefeiert, mee de Grinch, deen just nordlech gewunnt huet, fënnt et bescheiert. De Grinch huet et gehaasst, hien huet et domm fonnt. Lo fro net wisou, kee weess do de Grond. Villäicht war säi Kapp net grad richteg drun, villäicht hat hien ze eng Schlappen un. Mee ech mengen de richtege Grond war dat hien en zweemol méi klengen Häerz hat. Egal wat do de Grond war, Häerz oder Schong, hie stong do Chrëschtdag Owend am Gaang ze haassen, déi Al an déi Jong. Hie souz do a senger Höhl mat engem Grinchy Motzen, do am Gaang ze kucken wéi all déi Läit botzen, well hie wosst dat lo wierklech alles Schwanz lo gläich géif ophängen, de Chrëschtdagkranz. Si hängen elo Stramp, huet hie geheit. Muer ass Chrëschtdag, et ass scho gläich hei. Dann huet hie gegrommelt mat Grinch-Fangertrommeln, Ech muss e Wee fannen, Chrëschtdag opzehale vu kommen. Hie wosst, dat all Meedchen a Jong do giffe lafe bei de Christbeemche fir e Kaddo. An dann de Kaméidi, de Kaméidi, oh de Kaméidi, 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 Kaméidi. Da giffen déi Leit do ënnen, déi Jonk an déi Al, iessen an iessen an iessen, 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 iessen. An dann maachen si eppes, dat hat hie gehaasst virun allem, déi Grouss an déi Kleng fängen un mat sangen. An desto méi de Grinch iwwerlee huet vun dësem Chrëschtdag sangen, Huet hie sech geduecht, Ech muss e Wee fannen, déi ganz Saach opzehale vu kommen. Ech leiden elo schonn 20 Joer laang, net méi! Da krut en eng Idee. Eng schrecklech Idee. De Grinch krut eng wonnerbar schrecklech Idee. Ech weess, wat ze dinn, laacht de Grinch mat senger Kaputz. An hien huet schnell gebaut e Kleeschen, Jacket a Mutz. Am Laache sot hien, Wat e krasse Grinch-Trick! Ech verkleede mech als den hellege Nick. Alles wat ech brauch ass e Renard. De Grinch huet ronderëm gekuckt, mee do war guer keen Renard ausser säi Mupp. Da luet hien mat sengen Tuten a mat senge Säcks op engem ale Schlitte fesselt hien de klenge Max. Do sot de Grinch, Allez op! Hien ass dann lues de Kamäin rofgeklomm, et war zimlech eng, mee fir de Grinch ass keng Plaz ze kleng. You're a mean one, Mister Grinch You really are a heel You're as cuddly as a cactus You're as charming as an eel Mister Grinch You're a bad banana with a greasy black peel You're a monster, Mr. Grinch Your heart's an empty hole Your brain is full of spiders You've got garlic in your soul, Mr. Grinch I wouldn't touch you with a 39 and a half foot pole You're a vile one, Mr. Grinch You have termites in your smile You have all the tender sweetness of a seasick crocodile, Mr. Grinch Given the choice between the two of you, I'd take the seasick crocodile You're a foul one, Mr. Grinch You're a nasty, wasty skunk Your heart is full of unwashed socks Your soul is full of gunk, Mr. Grinch The three words that best describe you are as follows And I quote Stink, stank, stunk You're a De Grinch huet de Bam geholl an ass beim Kamäin gaang. Mee op eemol ass vum Gang eng Stëmm komm. Do am Gang stung e klenge Jong. Oh Kleeschen, gee, wisou bass du esou Bam, Kosch, Bam, huh? De Grinch war esou schlau, hien huet schnell gelunn, Mamma Jong, ech huelen de Bam bei meng Werkstatt, well do geet eng Lut net un. Ech bréngen de Bam einfach do a bréngen et zeréck herno. De Bouf huet et gegleeft. Dat letzt wat hie gehuel huet war den Holz vum Kamäin. Dann ass hien de Kamäin eropgaang, do war näischt méi do. Am Haus war kee Bam oder Kranz a guer kee Kaddo. Déi letzt Saach zum Iessen do am Haus war eng kleng Krimmel, ze kleng fir eng Maus. All Mënsch huet geschlof als de Grinch säi Schlitt gepaakt huet an ass de Bierg eropgaang. Elo gläich fannen se raus, dat Chrëschtdag net kënnt. Si wärten sprachlos sinn, fir e Moment oder zwou. Da wärten se kräischen, Buh-wuh-wuh! Dat ass e Geräisch, dat muss ech selwer héieren, sot de Grinch mat enger Hand op sengem Oueren. Hien huet dann nach eppes héieren iwwert de Schnéi. Fir d'éischt war et lues, mee da war et méi haart, méi a méi. Mee de Kaméidi war net traureg, awer frou. Dat kéint awer dach net sinn. Mee et war awer esou. Mee wéi? Et ass komm ouni Kaddoen, et ass komm ouni Plüschdéier, et ass komm ouni Dekoratiounen, Iessen oder Playstation 4. Da war him e Gedanke komm, dat kéint hien net gleewen. Villäicht kënnt Chrëschtdag net vum Auchan oder Delhaize, villäicht ass Chrëschtdag eppes e bëssi méi Spezielles. A wat ass dunn passéiert? Ma zu Walfer soll et esoe sinn, dass de Grinch säi klengen Häerzen 3 Gréisste méi grouss hätte solle ginn. A soubal säin Häerz sech net méi sou kleng gefillt, ass hien mat sengem Schlitt schnell de Bierg rof geschnit. An hien huet d'Spillsaachen zeréckbruecht an d'Iessen fir d'Fest. An hien selwer, de Grinch, huet Spaghetti ausgedeelt. Äddi, Ende gut, alles gut, féck dech. An, wéi hutt der et fonnt, Boys? Net schlecht Mann, mä de Film war besser. Komm mat, ech si dran. Peace Dutch. Déi nächst Story heescht Scrooge, oder wéi de Scrooge Chrëschtdag gefeiert huet. Wer bist du? Oder Scrooge 3, Die Rache von Scrooge. De Scrooge war en ale geierege Sak. Yeah. Oh Scrooge, kënns de buffen, 't ass Chrëschtdag. Chrëschtdagsiessen? Ja, allez Jiffers. Wéi ech doheem? Nee Mann, ech keng Zäit, ech muss schaffen, ja. Allez ga. Äddi, äddi. Has du een? Wat? E bëssi Spende fir déi Blann? Wat wëlls du? Geh schaffen, da kriss du genuch Spenden. Ech schaffen da scho mäi ganz Joer laang. Das Chrëscht. Ech schaffen scho mäi ganz Liewen. Ech schaffen an ech ginn awer net aus. Ech. Das Chrëschtdag, Monsieur. Verdammte Schäiss. Das Chrëschtdag. Wat en Rotzoi. Geh heem. Geh schaffen, Mann. Schäiss Chrëschtdag. Ëmmer dee Chrëschtdag do. Ech man déi Schäiss net méi mat. Endlech doheem an oh schaffen, let's go. Ey Bobby, bass de um schaffen ey? Ey Chef. Bass de um schaffen ne? Jo, schéine Chrëschtdag Mann. Wat wat ass doru schéin? Ma et ass Chrëschtdag Monsieur, dat ass dat allerschéinsten Dag op der Welt. Fréier hunn ech och kee Chrëschtdag gefeiert a kuck wou et draus bruecht ginn ass. Monsieur, ech wollt froen, kéint ech schonn fräi kréien, well meng Famill waart schonn e puer Stonnen an et ass Allerhellegowend an et ass normal fir mat menger Famill ze sinn. Wat ass dat dann? Wat ass dat fir eng Frechheet? Wat fält der an? Fréier hunn ech och net um 11 Auer fräi gehat, hunn ech bis an der Nuecht geschafft. Oh Monsieur, dat ass schonn 11 Auer. Ech wëll, ech wëll heem, Mann, ech wëll. Ja, wëss de wat, da géi, dann huel der den Owend fräi, mee de Méinde bass de rëm am Büro an wéi, du kënns ze spéit. Merci, Monsieur, dat bedeit mega vill. Merci, Monsieur. Ja, ja, merci, merci. Merci, Monsieur. Ja, hues der näischt ze danken. Da muss ech dréngend Aarbecht schaffen, he. Nee, ja, wat muss een net alles maachen fir säi Geld, he. Wou et ass. Oh Mann, oh Mann, oh Kanner. Oh, dann, als ech dat nach pack mat mengen ale Joer. Wer bass du denn? Wer bass du? Ech leide elo schonn 7 Joer wéinst eisem Geiz. Marley? Wat méchs du denn hei? Du bass dach dout. Du liefs däi Liewe ganz falsch. Wann s net däi Liewen haut änners, dann wäers du dausemol méi schlëmm wéi ech leiden. Ka guer net sinn. Ech wäert dir haut den Owend deng Vergaangenheet, deng Gegewaart an dann deng Zukunft weisen. A wann s net nolauschters, da wäers de verflucht sinn, dausendmol méi schlëmm wéi ech ze leiden. Oh, hä? Dat ass net meng al Schoul hei. Jo Mann, kuck, do bass du an den Akagi an de Pedro. Mee du bass lo scho beschäftegt mat schaffen. Komm mol mat mer, komm mol mat mer. Wou si mer hei, Mann? An der Gegenwart. Dat ass dach e Chrëschtmaart, ech haasse Chrëschtmaart. Check dat mol, do ass de Bob. Ja, Mann. Gesäis de säi Mupp do? Ja. Wann s du net däi Liewen änners, da stierft dee Mupp gläich. Nee. Komm mat. Hä? Wat si mer am Friedhof hei, Mann? Mir sinn an der Zukunft. Kuck mol, do ass de Bob mat sengem doudege Mupp. Oh mein Gott. Vu weem ass deen do, Mann? Géi mol liesen. Dat ass jo mäi Begriefnis! Do ass kee Mënsch do! Oh mein Gott, schön, ech bréng mech zréck, ech wäert mäi Liewen änneren, ech schwieren der. Ja? Ech schwieren der. Let's go. Oh mein Gott, ech hunn nach Zäit mäi Liewen ze retten. Hey mis amigos, schéi Chrëschtdag! Oh, sou schnell sinn ech net méi. Chrëschtdag, wat e schéinen Dag haut. Hey Kolleg! Hey, schéine Chrëschtdag! Günther! Gudde Merci! Schéine Chrëschtdag un dir! Merci! Hey Bobby! Bobby, alles Guddes mäi Jéngi! Ja, merci. Alles Guddes fir Chrëschtdag, hä? Weess de wat, huel der, huel der zwou Woche fräi an, an weess de wat, ech bezuelen dech 50 Leit méi Loun! Flott! Jo, schéine Chrëschtdag! Ehrlech? Jo, ech schwieren der! Kee Witz? Oh, merci. Ech, ech ginn elo mäi Hond hëllefen. Dat ass immens! Ech hoffen, dass dat net. Merci, Mann. Allez! Ciao! Salut! Ciao! Hier! Schéine Chrëschtdag! Ey, Kergi! Jo, kanns mer nach en Teller fräi halen, Mann, ech kommen iessen, ech hunn Honger! Oi, schéine Chrëschtdag och de Pedre, hä? An, wéi hues du déi Story fonnt? Nice, man. Wat mëss de am Buedem, Bro? Ech mengen ech hu mer, ech mengen ech hu mer d'Been gebrach. Deet mer leed ze héieren. Mir konnte vläicht just net mat eisen Eltere sinn a sou, mä wéinst mat eise Kollegen, well du weess jo ëm wat Chrëschtdag, ëm wat Chrëschtdag geet, Mann. Mat Kollege sinn, mat Famill sinn a sou. An mir kënnen nach ëmmer mat si Fortnite spillen. Solle mer? Ja Mann, let's go! Geile Scheiss! Misst du Milos, Bruder. Ah jo, Fortnite, geil. Ja Mann! Let's go. Merci.